Uczestnik rolnik szuka żony został ojcem. Ujawnił płeć i imiona. Dorota i Waldemar z programu Rolnik szuka żony doczekali się córeczki. Zdjęcie rodziców z dziewczynką pojawiło się już w mediach społecznościowych. Wiemy, jakie imiona otrzymało dziecko. Dorota z Rolnik szuka żony urodziła, napłynęły wspaniałe wieści od bohaterów programu Rolnik szuka żony. Dorota i Waldemar w końcu doczekali się upragnionej córeczki. Fotografia szczęśliwych rodziców tulących zawiniątko z bobasem w środku już pojawiła się na oficjalnym profilu popularnego formatu randkowego. Dowiedzieliśmy się również, że dziewczynka otrzymała dwa imiona, Dominika Marcelina. Córeczka Doroty i Waldka z programu Rolnik szuka żony otrzymała dwa imiona. Dominika Marcelina właśnie pojawiła się na świecie i będzie go poznawała pod okiem rodziców przez następne lata. Okazuje się, że znaczenie imion dziewczynki nie jest bez znaczenia. Według księgi imion Dominika jest osobą, która wyraża się poprzez swoje działania, a nie słowa i ma niezwykle silną osobowość. Jest wierną przyjaciółką i ostrożnie dobiera tych, z którymi jest blisko, jest również bardzo empatyczna. Choć bardzo kocha swoją rodzinę, bardzo docenia również niezależność. Marcelina zaś oznacza zdeterminowaną kobietę sukcesu, która wykazuje się niezwykłą ambicją. Wykazuje się swoim zdeterminowaniem, ale równie chętnie udziela pomocy tym, którzy jej potrzebują. Swoim charakterem przyciąga ludzi, potrafi jednak postawić na swoim. Dorota i Waldek przywitali córeczkę. O ciąży bohaterki programu Rolnik szuka żony wiedzieliśmy już od jakiegoś czasu i wiele osób nie mogło się doczekać, aż bobas przyjdzie na świat. To kolejna pociecha, która urodziła się po udziale rodziców w popularnym formacie randkowym stacji TVP. W ostatnim czasie w życiu pary zaszło dużo zmian, które z pewnością były związane z wiciem wspólnego gniazdka. Kilka tygodni temu Dorota postanowiła przeprowadzić się na gospodarstwo Waldemara. Związane to było z dużą ilością pracy, ale również bliskością, która była tak ważna dla partnerów. Dziś są już szczęśliwymi rodzicami wspólnej pociechy. Wszystko wskazuje na to, że w ich domu zapanowała olbrzymia radość.